fogata ya se está encendiendo. La fogata ya se está encendiendo. En los maderos el fuego va subiendo. La fogata ya se está encendiendo. La fogata ya se está encendiendo. En los maderos el fuego va subiendo. La fogata ya se encendió. ¡Vamos, chicos, todos! Guantanamera, sí, sí, no, no, Guajira. Cuando se muera mi suegra, que le entierren boca abajo. Cuando se muera mi suegra, que le entierren boca abajo. ¿Por qué? Porque quiere salir. ¡No escucho! Que se vaya más abajo. ¿Y cómo dice? Guantanamera, Sicilio, no, Guajira, Guantanamera. En el mar de los peces, de la sierra, las vicuñas somos. En el mar de los peces, en la sierra, las vicuñas. Y en la suela de tus zapatos crece una fuerte pezuña. Y como dice, Guantanamera, Sicilio, no, Guajira, Guantanamera. Guantanamera, una vieja se cayó de la torre de una iglesia. Una vieja se cayó de la torre de una iglesia. No se hizo nada en los pies. ¿Por qué? Porque cayó de cabeza. Y como dice, Guantanamera, Sicilio, no, Guajira, Guantanamera. Para bailar la bamba. Bamba. ¿Y cómo hace? Ella hace así. Ella hace así. Uca shaka, uca shaka. Pero uca shaka, uca shaka. Hey, hey, Superman. Hey, hey, Superman. Hey, hey, Superman. Hey, hey, Superman. ¿Y cómo hace él? ¿Y cómo hace él? ¿Y cómo hace él? ¿Y cómo hace él? Él hace así. Uca shaka, uca shaka. Uca shaka, uca shaka. Pero uca shaka, uca shaka. Pero uca shaka, uca shaka. Fortnite.
tengo un codo. Tengo un lindo codo. Tengo un lindo codo. Que sube, que sube. Que sube, que sube. Que baja, que baja. Que baja, que baja. Que va para un lado. Que va para un lado. Que va para el otro. Que va para el otro. Estoy volviendo loco. Estoy volviendo loco. Estoy volviendo loco. Yo tengo un pie. Yo tengo un pie. Yo tengo un pie. Yo tengo un pie. Yo tengo un lindo pie. Yo tengo un lindo pie. Que sube, que sube. Que baja, que baja. Que va para un lado. Que va para el otro. Estoy volviendo loco. Estoy volviendo loco. Estoy volviendo loco. Estoy volviendo loco. Tengo un cuerpo. Tengo un cuerpo. Tengo un cuerpo. Tengo un lindo cuerpo. Tengo un lindo cuerpo. Que sube, que sube. Que sube, que sube. Que baja, que baja. Que baja, que baja. Que va para un lado. Que va para el otro. Que va para el otro. Estoy volviendo loco. Estoy volviendo loco. Estoy volviendo loco. Estoy volviendo loco. ¡Nos cantamos, chicos! Ya, chicos. Guli, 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 guasa, lingangu, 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 guli, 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 guasa, lingangu, lingangu. Sheila, Magela, Sheila, Magela, Sheila, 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 Magela, Sheila, Magela, Sheila, Sheila. Shaliwali, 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 shaliwali. ¿Cómo? Shaliwali, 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 shaliwali. Sheila, Magela, Sheila, Magela, Sheila, Sheila, oh. Sheila, Magela, Sheila. ¿No se escucha? Magela, Sheila, Sheila, oh. Lingangu, guli, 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 guasa, lingangu, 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 guli, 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 guasa, lingangu, lingangu. Sheila, Magela, Sheila, Magela, Sheila, Sheila, oh. Sheila, Magela, Sheila, Magela, Sheila, Sheila, oh. Ya, chicos, ahora viene el sketch de la cabaña 7. Chicos, el sketch de la cabaña 7. Sergio, ¿puedes grabar? No. ¿Puedo grabar yo? Ya. Presionas esto bastante tiempo y cuando empiezas a contar los segundos, ya, y cuando termine, presionas otra vez, ¿ya? Ya, ahora está grabando, pero eso no. Tú empiezas a hacer eso cuando. Espérate, ¿dónde estamos? ¿Cómo se van a formar? Narra. Mientras tanto, en el castillo donde vivía un mago. ¿Qué pensará el mago? ¿Dónde estará mi cofre? ¿Asistente? Sí, señor mago. Tengo una misión importante para mis aprendices. Tráigalos. De acuerdo. Aquí los tiene. He esperado este momento por mucho tiempo. Asistente. Esta es la lista de deberes que tendrán que cumplir hasta la medianoche. Si no, serán convertidos en peje lagarto. ¿Tienes serpiente?
¿Qué será la tarea que les ha encargado el mago a Brisa y Renata? El campamento del fortín. Tendríamos que cruzar ríos y montañas. Y puentes. Mejor será hacerla por separado. Así será más fácil. Sí. Chao. Bye. Ay, no veo nada. Mientras tanto, de camino de Renata. La. Oye, ¿me dejas pasar? Para pasar por este puente tienes que resolver una pregunta. ¿Cuál? ¿Cuál es uno más uno? Uno. Según las leyes de la matemática, 1 más 1 es zapato. Correcto. En el camino de Brisa. A mí me habían dicho que ya regresaba. No, tengo que ir por las montañas. ¿Qué es esa cosa? Hola. ¡Hola! ¿Puedo pasar? No. ¿Por qué? ¿Por qué no quiero? Necesito compañía. ¿Qué quieres? ¿Un perro, un gato? ¿Conejo? ¿Tiburón? ¿Cocodrilo? Tiburón no. Conejo. Ya. ¡Chichirari! ¡Chao! ¡Listo! ¡Me voy! En el camino, Renata y Brisa se encontraron. Solo nos falta una misión. Tenemos que ir al bosque oscuro. Vamos juntas porque me da miedo. Oye, sí. Soy un cofrecito. ¡Oh, por Dios! ¡Lo logramos! ¡Lo logramos! ¡Sí! ¡Voy a llamar al mago! ¡Listo! Oye, era por el otro lado. Cállate. Cállate. He esperado este momento. Bueno, he esperado tanto. ¡Mi estómago! Oye, tenía hambre. Oye, ¿quieres ser un paso lagarto? Oye, al menos tú lo tienes que ver. Presentamos a Fabricio que va a presentar un número. Dale,